Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 7 mac, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Indiyar mosla, zibá ennine bidiyó tulór. Yar age uggúa bidiyó tuillí, añí ónoralla bóli bidiyó ibá lou dahá zaiyé dé, manúice duk faiyé dé, yían deikké dé, haçi félaiyé Google e. Yá online or mazé ónorare hoói dilam, yá abbaró hoóidde. Google, Facebook wagaira wagaira zeduggún asé, iín bekkúne ziyán nuksan, lou, maramari, haçahaçi, do, boyonkar cis, maincé de asé dilor mazé dhoora de cis dekíle, hítara yíanoré ki goré? Cis yíanoré haçi féle. Yían ítara nodahá. Honnán dahá de hotá. Háñci, mati, mockari, dhockari, iín dahá de. Tétolla báiyain ókkol, ónora zará niki Hindustanor mazé asó, ar oinno oinno zagat ó asó, óigiyoi de yíanor mazé honíkiye kiccú goríbar nái. Yían wafes ar aiyó ni nái. Yíanottú hárkiye ya faida uথাibó de, fottí zone. Human right wala óite cúru goríyoré, dabau dhaloinna zedún asé iínoré, ar Rohingya ókkol, YouTube wala ókkol ziín asé, iíne dóribo kiccú, neta ókkol ziín asé, iíne fail banaiyóre zaga ba zaga foóñsai dibo, tuáñralla hóbor ainní en hoibó. Hotá yían. Tuáñra foijjonto modot foóñsite foóñsite tuáñrare morsura banaiyóre nimai zaibó. Duniyar hár kuna ba kunar mazé ze honó ekkán zagar mazé zodi se uggúa mobail átot asé en hoódde óile, e mobail ibá óilde boro átiyar. Ónora ze honó ekkán cis, danga, nizor uore ók, ar zone gorédde ók, ar zonor uottí aiyédde ónorar uore nuksan héen ók. 1 gónta, 2 gónta age, age honó media, international media ziín asé, híinoré cínguri rakíba. Añára ekkán iyót endilla goríra. Iyót media wala ókkol zaibó. Fosad óar fúñti fúñti ónorar hañsé nuksan nozaibó, zolti baire loi faribá, zolti de asé duniyai kuna kuna foóñsibó goi. Ei Ruáingaye ónora Ruáingattí ziín añárar ekká modot goró, añára ekká modot saidde, añára ekkána goríyoré, añárattu ó de asé, añára 20-26 din óiye bánna háidde, añárar honó hál nogorér, añáráre ziyól hána gólai aijjé, héçe ónoráre guli maredde dekír, dhác dhác guli maredde híin ó dekír. Toi añáráre ziyól hána gólai aijjé, aijja 100 bosór foijjonto kedáiyoré Hindustanor ziyólot zaga bor zaga de gólai aijjé de bicí dekór ónora. Zaga bor zaga de gólai aijjé de beggúne dekér. Cis híin or mazé buddí age, modot fisé. Nize buddí goró, nize ziyán kucíc gorí goríba yían nizor ham. Ar zone goríbo de yían lesottí dóribo de. Ónora hárbar goríbar cómot goijjó óile mouka yían ar no aibó. Goijjó óile mouka yían no aibó. Toi golot goillé yíanor sáza fai za foribó. Sáza mani óilde ki, ónora golot goijjó de no, ónora goijjó de ónora hókolla. Ze honó zagate, ze honó decót, ze honó ekkánti hókolla goijjó. Neeli no harór, goli no harór, soli no harór, foriyar dec hodin de endilla, nizor dec zettodin banai no faró, ettodin duk faiba. Ar hoiyat bar banai no faró, hoiyat furai giyói, héçe lama zaiyóre fiça háiba. Decólla ki ham goijjó, koumolla ki ham goijjó, imandari ki ham goijjó, beimani ki goijjó, nuwas foijjó, dua foijjó, iín fusár goitté goitté héçe gilé ó fiça háiba. Tóile nizor hókolla goródde héçe yó hók yían no faiba de, yían age zattú modot maiggó hítar eçé aibó. Hítar yíanti onora foijjonto zaite zaite onorare nimai tulibó. Étalla ehón social mediar fond, account bekkín kúla maincótti. Onora dac dac diba de WhatsApp no. WhatsApp or zoriya, WhatsApp hoó de híba uggúa goru urar dóil. WhatsApp zibá hoór híba uggúa goru urar dóil. Goru urar mazé golai diyé de íba gorur góror giróse baade oinno maincé no deké. Ar WhatsApp or girósottí honókkan document fottor hásil no goré duniyai aijjó foijjonto. Instagram ówa foribó, Facebook ówa foribó, Twitter ówa foribó, héndilla social account ókkol Google or ówa foribó, bodhoilla bodhoilla asé. Iín ówa foribó. Te hé sob zagar mazé onora uggúa minit zodi, uggúa minitoré zodi viral gorí diyó, híba zoldi international media, duniyabi media ziín asé híin háñsa mísa hoói yariya. Toi iín ar de asé duniyabi media baade ar oinno dhoilla ziín asé, de asé insaniyotor ham gorédde nizor faidalla, foriyar tí de asé, sodor bodor hoiyóre taré dobon goríbolla. Ei insaniyotor ham gorédde hítara só onora foijjonto zoldi foóñsibou de endilla account ot mazé kiccú tulí dilé. Iín bekkúnolla, añálla, onolla, ítalla, ítalla, háilla. Social mediar phone hoódin, account hoódin, bekkún héndilla. Yíantu zoldi viral óde. Yíantu zoldi duniyai bekkúa zade. Onora foila cúruttu añáráttu Islam hísafe Allaré mata fora, Allattú magiyóre zañá fata lon. Yar baade Allaye bekkún házir gorí dibo en hoódde. Te Alla baade onora ziín niki Rohingyar uore, Rohingya group ókkolor mazé añárállai kiccú hál goró, kiccú un iín hoór, iín hínda asé, hoiyé de hítar account ot foribó, híte yían loiyóre zaibó, háñzibó, thai fiñdibó, yían loi óre zaibó. Héçe moddima yían aijja arekkán soler. Aijja ki soler de, aijja arekkán soler, aijja yíanor muáit nai, yíanor thaim no, aiyér de háilla yó no, foóri yó no, tin sair din baade yíanor thaim foribó, edin hotá yín hoibó de. Hotodin fissá ói giyói mamala híin loiyóre, etodin óite óite tuáñrare óre nimai zaibó. Kucíc goríyore cis yíanoré keéngorí tuáñra nizor gín nize viral gorí faro, ar zonor hañsé foóñsaite sirif social media zorurot de. Héçe yó lou dahái no faribá. Héçe bicí ham hotát dóribo de gura fuain, maiyafuain. Ínor uore bicí asór goré de social mediaye. Gura fuain, maiyafuain. Añára gín uggúa maincé hotá hoói no zane. Bas, tuáñrare maijjé de óine re, ói, ói, en hoói beggúne dhak de de. Beggúne dhak de de. Sulat duare de decci maza loi, fuaindor fun dua loi, beçar loi hoijja diya loi, beçiyainde thaim fala diyé. Te tale híin ítarare age cíkai di baade goijjó. Goríyore muúmikká kissú híyanottí faida uthaiccó mone hoilé. Ar ziínottí, ziínor zoriya tuáñra soór, híinottí faida faite sair fañs din óibo, héto din óite óite tuáñra kissú lon no faiba. Ar Rohingyar honó tonzim wagaira, iye honó uggúa organization e tuáñrare faida dibo fáñlla anne no. Hóbor yían loi gilé hítar organization or faida óibo de. Honnán tuáñrare maredde dóredde yían. Hóbor yían loi gilé hítar website or faida óibo de. Hóbor yían loi gilé hítar izzot baribo de tuáñrar yían loi gilé. Tuáñrar héçe 10% ó no zaibo. Zaite zaite tuáñra no táiba. Tuáñra ze óile yíanottí arekkánot óiba de óiba, arekkánot óiba de óiba, hontú hoçé foóñsco goi de héndilla óiba. Kucíc goró. Age cíko, baade system bano. Nakamot ho bosór táiba. Aijjó Rohingyattí uggúa, legally uggúa tonzim asé de, ARU héçe chairman nai. Edinna boiçók boicíl de hoói faijjílam, ót failam. Boiçók uggúa boicíl de no tíail de. Añáke éçe chairman banaiyé né no banaiyé hoói nari, 10 zon, ancto zon asé de, ancto zonottí de ezzon chairman bonibó, uggúa bonibó. Uggúa bonedde óile yó, aij foijjonto no bone falla, bonito buliyóre hotábattára dito koumor hañsé. Te éçe yar ummid tuáñra rakódde óile aró nakamot. Héçe yar ummid zodi tuáñra rakódde óile aró borbadir mazé. Yían no raikkó. No óibo ham yían. Kiyá? Baf sára fua. Zeçé ugathá nai, héçe farar decótte yar tuáñr mor hotá no fúne. Tin bekkín system óibo ni aite dui tin mac laibo. Hín dui tin mac bade tuáñralla statement tulíbo, hoddin Allaye zane. Baki tuáñra, tuáñra kucíc goró system ibá loiyóre. Ibá loi kucíc goillé tuáñra viral ói gele goi, to itarare intu dhakibo, itarar izzot, Ekkána gorí yá bolon óibo, hítara e sular mazé zoldi aró ugathá tuáñre mú banait fare. Kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.